Ajat along sita ining isipet kedo ke akenangsot lapen akachingrum kenangsot chingrumpet lote ajat alam akam sitame chunvekji. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi Sarthe Kro arong along lo-e mate Kro Chingrum Amei pu irsi Therepo chiklo niphai 19 arni Kro pu kedo-an atum ingdeng hini aphong chingrum padoponlo. Lapen bangso amei along mei Peterson Kro pen chepahemphuponlo. Lapen ason ason jumesen jumesen alam chethan chimumponsi non kevangji koson pensi kachinghon seroi thekji ma pu haihui chethan chimumpon. Lapen Peterson Kro pen kepachinipon ke nelitum pini dak bangso a-Kro Chingrum along ke Kro Nilip, Kro Nihang chipupepin pensi kachingrumpon pusi Karbi Anglong arat aphan than pachiniponthu. Lapen pini bangso amei along kacheparaipon alamthe ke lapu henlo. Lakhai isi lake keso kesung kithi kejang jutang jubat aphan edon pen sika 100 chipipon nangji pusi chedonsar pen peraiponlo. Lapen adunthu lake moning sitame bangso amei biponthupo pusi pachinipon. Bangso lo-e mate Kro Chingrum Amei along kepatirpi atum amen tiripi ameiphu George Kro lapen dunmeiphu Horen Kro lapen kongchunbang Anand Kro lapen bidisar kipidun abang Peterson Kro atum pen lapen ke-ongdung atum cherap chetodunsi bangso amei mesen pen pechunpon. News report, Karbi Anglong Live.